сәлем, сендермен бүгін мен Ерасыл және де Тұмыс. Тұмыс. Достар, бүгін біз ория кезетті орындайтын боламыз. Бізде қазір 30 ория, мен оны 15-15-тен жетін боламыз 10 минутта. Кеттік. Өшін, күрді жұмай қойымыз. Кеттім де. Сүкінамен кетті. Бақпайса. А вот что? Ну, я сейчас на центральном, через 10 минут покажу. Я на автобусе. Угу. Вообще там вот хорошо все. Седьмое. Ну нахуя ты это делаешь? Зачем? Вот, позовешь.
достар енді артылғаны кеттік, мен біз кеттік. It's caught in the crossfire.